October ni somni le pakhat ninga ni ania INP Mizo channel clear tu te chibai le fek ule tun tumpo Myanmar chanchin langsar zual kan ngai thale anga Chin state lam chanchin atangin bul kan tan le don nia October ni kuani khan kale lama tangin Chin state panin terrorist sipai motor somngat chuang le teng pani an thok chuak khania October ni somni khan ha kha an thleng phei ve ta rama nikhat kal kha ni som pani kala an mangani October ni som pakwa khan terrorist te chuan ram thau khuwa an thlenga zankhat an riaka zankhat le kan ria hlan hian ram thau khuwa a in za chuang an rok man ni in ram thau mi papakhat chuan the Chin journal nen a soi ram thau khuwa hi in za le somruk vel omna khuwa ni an vok le aran tal sakna sa hleya vok pakhat phei chu an kalpui thei talo nge in chung bung ruwa an ruk hi chu in nei tu te an lo hon huna chawa riat chian theyang ti an soyani thalai tle ma zongin an khom dan an en thli thlai ti lo ram thlo khomi nol pui chu tuma an hongam ri lo terrorist te hian an ria na biak inero an ti cheta lo hlo ni in an soi ti chuan October ni somni tlai lamdar thum le chan ve vel khan ha kha khopui an luta a hetia teng lut masa an mahruai tu hian ha kha lu ton tir lama pural lan te in kiang vela bom kan mu an ti awangin an in bula terrorist lam office satu mi pathum le pural lan te chung kwa mi panga an vain an man ta veka an hruai ta zelani an chung te mi pariat te ro chu COVID-19 awanga damlo an ni awang le no pangrual an ni awangin an kalsan ta a mita mutu ina soidanin pural lan te kota pumun mang le afa te po in kong ka hong chunga an lo tak lo dan enin man an ni mai theiani atia haka times ina soidan chuan an man tak te hi mi som pakwa ni in terrorist sipai te chuan civil mi te poisa cheng noi somli an lak sak bok ni na soi terrorist sipai te chuan an kalna kong tluana civil mi te in le lo suwa samzel chungin October ni somni tlai khan ha khan luta ani an kalna lama khomi ral tlan te po sipayan kal kiang ni an riat nuin khuwa an pan le tahloma ma se terrorist te hian falam laman pan le ti thu athana wangin heng kong la ka khomi ral tlan kir le te po hian khuwa an chuasan le hlom ne soyani bok thlan ron khomi kalvari thang an ti chuan voin October ni somni pakhat khan chhun chung khuwa atangin terrorist sipai somruk vel te chu motor pali in falam lampanin an let le ti asoya asoi lai kha chuan ram thlo khuwa an pel to ni na soi bok heng sipai then khat hi engwanga kir le ta nge ti a riat thei mai lova falam dam doi in lama hliam tur te en kol turin a phur kir le ta ani mai thei anti October ni som pahnia terrorist lamin an man tak purwal chung anti po voin thlengin a chanchin riat tur om talova a chung te an mang ang ta hle ni in voin khan ha ka times chuan a soi bok ani hi mani loka nierlon khothara in dona a terrorist lamin an man ta kania kumsom ni le palimi ani a thian medang pali chu terrorist ten ke ma an hruai ta a ama purwal chungero khoya ngian da ti an rethei mai lo nierlon khothar lama anin dona khan terrorist sipai panga an thia terrorist lamin mi panga an man ve thunga chung zinga chuan purwal chung hi tel ve ni kanpale township a hian July ni somni le pasari khan kanan anti kholama in dona chu awangin July thla tang khan ral tlan anom to a tuna hian kanpale township huam chunga ral tlan hi sangkhat le zanga velan ni a heng mi te hi in kalpo na har sata wangin du anga tanpui thei an ni lo ni in ral tlan te tanpui na pethin tu te zinga pakhat chuan asoya ral tlan zinga mi tamzok chuan ei turan nei to lo ati kanpelet lam hian tun ma tang khan bu an ching to me ulova an sum zon na Mipui ber chu tel hong ani tel hong manin bu fain le thina atlang puin kum khatla vel tur hian lei khol thina hetia rama buai ta ka hi chuan bu an lei thei to silova tla na lo ngai bok nen an har sa ta hleya December thla alo thlen khi chuan
an township huam chunga me hring za asom kwa vel chuan ei turan nei to lo mai don ni in ral tlan beihpui tu te chuan an soi falam khopui atanga hlalo te run lui an do na var lei le lama terrorist lamin boman kam khat vekti voin khan var khu ami te an thrila leya tanga lumbang lam kalna mel khat thleng vel le ale lam falam lam kalna mel khat thleng vel chu boman phum khat zo ni in an soya an soidan chuan alcatra chunga chuan boman kam lova asir tua kero tu man inrap turani lo an ti ni in voin khan an soyani voin po khan var khua sipai kem lama sipai som thum vel an chuk bel nia soyani bok nimin pia october ni som pakwa khan mindat khopui chunga terrorist tele mindat cdf te anin ka pa terrorist lammi pahnian thia midang pali in hliaman tuar bok tuna hian mindat le matupi in kara terrorist lam an duty na sale hle nia soyani Chin state kan palet lama hi chuan dalanan thian fai zo thokhat ni in an soi Sakain region ayado township ti chin khua nimin october ni somni khan terrorist and civil mi te in an hal sakle ayado township media in a soidan chuan terrorist council lam chuan nld hun laya an venglal lo ni thin le nld party a phusa deuh te chu man an tuma an man thei tak mai lo wangin an in hi an hal sak ta hlom ni in a soya nizan khan in nga aya tlem lo chu vut le vai vut an chantir le ta vekani ati october ni som pariat thotan ni po khan sakain region salinchi township huam chunga phong kata khua demonstrator papakhat in po zanlai vel khan an lo hal sak to ni in voin khan an soi le bok phong kata khua mi te po hi september ni som ni le pariat atang khan sipai hlavin khua an chua san vek to nia soyani mongyua pdf tenan soidanin nizan tadin chu thlabial zan takmaya khan mongyua police station economic bank tax office ti angchi munruklai maya ma an la a ma la tu te chu south mongyua pdf tele mongyua heroes group mhg teni in munlia bomantipua kani police station number 2 an bomna chuan police pakhata borala tax office an bomna police pakhatin hliama tuar boka tadin chu thlabial zan den chena mun ruka chet la kan tumna a mun nia chuan boman ti puak rem chang talova mipui ten min ngai thiam don nia ti thu an soibok sakain region kan balu tam si pa siantat khua apo nizandar kwale minute somli khan kutun eng anti dalan pakhat chu kbu ug pol tenan da thabok nizandar som pakhat le achan ve khan puan phiu khopuya sipai ke matanga in khal chuak ta motor te chu bom manga be ni in mi pali an thi ni in makui pra pol te chuan an soi ten makui region yi sa chu township lama chuan nizan khan pdf lamin maitel tawar pahni an hal chele bok mandalay region sinkain township a yuabu khua an town hall sipai lamin tombu katana an man hall puya nizandar ni vel khan boma puak le boka anti fu boka niang terrorist lammi som chuang an thi ni in a hmuna om te chuan an soi hei hi chau se pdf ten an malak na ani thuan soi ani helam po hi an thingtlang kholam hian an tuar vele angti a hlo omani hi mandalay region minchian township huam chunga thingpan khua apo nimin october ni somni khan sipai lam tang ru tak assistant headmaster chomiu anti an kap hlum to bok nimin chomadar som pakhat vel khan tanin tari region yu township huam chunga khamong chong khua a dalan mu hein an lo da thato a voina po chomadar som vel khan moon state tathung township podomu khua a dalan u cho u an da thale bok voina po rengun khopui le ramchung mun sang sanga terrorist beya malak na akal zela bompuak dalan da that tawar ti chiat thule indo na thu a om zela ni rengun khopui tingkan chun township lama voin khan boma puaka mi pakhatin hliama tuara nimin october ni somni chonudar ni vel khan new dakon mar lama
suihnin siro ta dalan chung kwa nia ngai mia yi anti I chung ko member pahni mi pale mei chia chu tu ti hriat lovin an kap hlumani voin tlai dar li vel po khan hlain tam sip veng som pathum na a dalan tengwi nan ti chu Rangoon Urban Revolutionaries RUR an ti ten an kap hlum le top mai bok tin voin chonudar ni vel khan karen ni state loiko khopuya University campus boma puak le a terrorist sipai pahni an thi tanin taru region dawai lam hi zana veiwa an khap ta khani a chuti chungchuan ni zandar ni vel khan dawai khopuya NLD office chu tu tenemo an beile a an bom chedar tafekani Mipui lam malak na chu ani lo chiang maya re chiang deuh tu tenan soidan chuan hei hi terrorist sipai lam tangte thil ti ani October ni som poko zan lai vel po khan bei khopuya NLD office an lo bom to bokani kha Kachin state phakan township lam hi terrorist te hian nasa takin an rek bel zela ril trama rek hluman tu memoni voina khitit media ina soidan chuan phakan lama hian bu file eitur lam chi reng reng lak lu khapania mundanga tanga an phur eile in te chu phakan township lu na lepin check ta te chuan terrorist lam hian an lo dang ta vek nia soyani bu fa hi phakan township lama hian bek khata Myanmar poisa in cheng singli le singa inkar vel ni in atau chaklu tuk lo na a thil dang eile in manero atau chakhle ni in an soi KNU nam sipai KNLA Brigade 6 tele terrorist khala ya zani somriat le pathum na sipai te chu nimin October ni somni khan yi township lama tumthum la yanin ka pa terrorist lama tangin deputy battalion commander Tanwin Chun telin mi pasari anthia chung terrorist sipai thi te ruang chu voin thlengin terrorist council hian anlangai venlo ni in KLOFM news chuan asui nimina anin dona KNLA lamin mi pasari an ka hlumba ka silai pasari an laboka motor pakhat an kap chebok heng terrorist thita te ruang hi voin chun lam thleng khan an langai saktalo khati khan lo omve mai ro se anti te poni mai thaya terrorist lam hian an sipai thi te hi an ngai sak lo view zelani terrorist council hian tunlai hian thingtlang kholam be chana che chang na sa thei deuh te hi an ngai poimo ta hle nia soyani a thaliam ta September thatop lam khan nepido khopuya terrorist council meeting a an soina chuan muntina PDF te then fai na hi ngor le zuala kalpuyan tum ni in Irrawaddy news chuan voin khan soi Irrawaddy news in a soidan chuan tuna minong hlana hnuai chia general sowin chuan thupek chuin ramchung muntina commander tele major te chu thupek khau tak mai pe kan nia an chan ramchunga PDF chet tlatna khuwa te chu ti chiat sak vek lo zel tur ni in thupek anga ti thadu lo sipailal te chu nataka hremna pek turan ni ang hetianga order chu ani hnu hian PDF chet latna khuwa te chuan an tuarna sa theita mai ani hi an ei in tele an mamo tran puina an don theilo nan terrorist lam hian an beingor zual so bokani Myanmar chungchanga ram hrang ril rumun khatan put theinan NUG palai u chomu tu na le US Deputy Foreign Minister Wendy Sherman te chu October ni som pakua khan Washington khopuya anin koma ramdang sarkar tinten Myanmar chungchanga ngai dan thu munan nei theina na malak dan turte terrorist council in Mipuya ti rethei na atop vat theina na malak dan turte le zel tanga chu ngei thei dan turte democracy kong anzo le ngei theina na malak dan turte an soidu na ni tin US Foreign Department an advisor tuna Asia lama thang mek Derek Cholet point nimin October ni somni khan Singapore sarkar ruai tu ten akoma aniro chuan terrorist council sumnar dan cha dan turlam an soi ho ve thung tin Asian statement point nga azui theina tura malak dan turte US ne na ma anlak dun dan turte an soi ho boka direct cholet hi nimin pia lam khan Myanmar chungchanga malak ho dan tur soipui turin Thailand Deputy Prime Minister ni bok tuna an foreign minister ni bok don pramodinai alo kom to bokani
ram sang shrek na hian zoin omzia nei chhota tiela ram dang te po hian terrorist council sual zia hi an rechiang tel ani ta che kang chu ASEAN chuan an meeting na tel tir tum lo ba ka December thla lo om tur G7 plus ASEAN meeting lo om tura po khian menong line hi chu ami hring nge tel tur zonga soman tum lo thu Britain foreign policy ASEAN lam chel tu chuan official in a soi chuak to bokani US hi chuan ASEAN malak na hi tlemin ala du tho deuh ni na lang White House lama Director of National Security Council on Asia Pacific Edgar Kagan chuan nimina White House Myanmar chung changan soina thu soin ASEAN lamin an meeting a menong hlana an tel tir don talo chu thilom om takle malak na ro pui takani thu a soi rualin hei aya na sale zual ma an la ka nga yani ati Terrorist Council in thu nei na ponglak nu loka World Bank le World Food Program lamin warning an lo chu na sat zia kha kan na hrenga nga an soyang takhan thilakal chhotan ta ni inalang sipai in thu nei na ponglak February thla tang khan ramchunga rethei na in thla azar chowa ramchung leili ro tui don thlem na lam phei chu an har sata view maya Irrawaddy Delta region an ti mai Myanmar chim chak lam Irrawaddy luin tuifin riata fin na bule bal thar chua tamna lama mi te point har satna na satak an tok meka bu chin hun lai thaliam ta thathum li lai atang khan phai le le thok tu ten har satna an to awangin tuna hian ram chung mun ranga bule bal thar chua tur tlem ta em mai ani leilet le kut na thok tu te sumlak lu atlak niama wangle thil manakai san ta ka wangin har satna azuala sipai thu nei na ponglak le covid in deng kher hian har satna thlen na sa hle bok kut na thok tu te tan leichiman atau sia an thlai thar chua chunin mana nei bok si lo hi an boina lian takani hetianga wang hian Myanmaram economy hian tlak niam lam ala pan chara Asian Development Bank in alo soilok ang khan Myanmar GDP hi kumina 18.4% la yin atla niam dona ati kha atakin athleng dik chho me kani Myanmar chiat thlut na hi September thleng kha chuan za somruk la yin atla niam to ram economy a chiat vele eile bara har satna athleng ngal wata ram rilama omte chutlemin anji omdeu thina ram chung mun leili lam hian hetiang hi an tuar na bik thin ania Washington khopuya hetiang lam zirbing tu tenan soidan chuan kan soitak Irrawaddy Delta region lama cheng ten eile bara har satna an to hi nikum khan 18% la in a pung mana kumina phei chuan 30% la in a pun belani hetiang zela an om chuan nakin thani khat chung khian Myanmaram laili le chuan noi lama mi te zinga hian chung ko za somruk vel chu rethei na khura an lut ngei don ni in an soya leibanen an khovel hun an manglom dona hei hian Myanmaram pui na satakin hong dona ni ole tun trumat Myanmar chanchin langsar zual kanan ti chhuat thei chu khati zong kha ani a clear tu ten min lut saka atop thlengamin lo thir sak le wangin in chunga kan lo me